Gitmemiz lazım. Biliyorum. Gitme. Ne yapıyorsun? Kazıyorum. Aklıma, ruhuma, kalbime unutmamak için. Yapma. Yapma Firuze, bu bir veda değil, yapma. Söz veriyorum, yakında tertemiz bir adam olarak çıkacağım karşına. Söz veriyorum. Ama sen de bana söz ver. Firuze. O zamana kadar beni unutmayacaksın. Söz ver. Söz. Bu hayatta en çok neden korkuyorum biliyor musun Mehmet? Gözü açık gitmekten. Aklında bir sürü soru işaretiyle, cevaplanamamış bir yığın muammayla. En kötü cevap bile bilinmezden iyidir. Değil mi Mehmet? Şimdi seçim yapma vakti. Ya unutup sileceksin gözlerini ya da bir sonraki hamleni ince ince planlayıp zamanı geldiğinde patlatacaksın cebindekileri. Korkuyorum ben. Senden, benden, bir arada olan bizden. Korkuyorum. Ben de korkuyorum. Ben korkmuyor muyum sanıyorsun Firuze? Hem de çok korkuyorum. Özlemekten korkuyorum. Bir kol boyunda olup sana sarılamamaktan korkuyorum. Hayatı yaşamak, seninle yaşamak varken yaşayamamaktan korkuyorum. Ben korkmuyor muyum sanıyorsun? Sanki böyle bir denizin ortasındayım. Boy vermeye çalışıyorum. Bir karış kaldı kendimi unutmama. Neyi hatırlamak istersen bana sor. Ben hepsini buraya yazdım. Kafam çok karışık. Utanıyorum. Utanıyorum. Kendimden. Seni hala sevmekten. Utanacaksan benden utan. Ama kendinden ve sevmekten utanma. Lütfen. Hem geçmiş daha mı iyiydi? İyiydi. Evet daha iyiydi. Geçmiş daha iyiydi. Huzurluydum en azından. Sen hayatıma girdiğinden beri her şey alt üst oldu. Nesini anlamıyorsun? Daha iyiydi evet. Geçecek. Geçecek. Bütün bu sis bulutları dağılacak. Bak sana söz veriyorum. Söz verme bana. Söz falan verme. Ben neye dönüşüyorum? Ne yapıyorum? Neyim ben? Bu muyum? Öfkenebilmezdim ben. Öfkelenmezdim. Şimdi sevdiği adamı yaralayacak kadar kaçık davranıyorum. Bu muyum ben gerçekten? Sevdiğin kadın bu mu? Bu kadını mı seviyorsun gerçekten? Tam da bu kadını seviyorum ben. Aşk için savaşmazsan yeterince sevmiş sayılmaz.
Sevmek bu mu gerçekten? Bu hissettiğim mi? Yaralanarak, kanayarak var olmak mı? Başka türlüsü yok mu? Mümkün değil mi? Sensiz geçen her güne inat. Geceyi doğalım birlikte. Bu mümkün. Bundan vazgeçme. Nasıl yapacağım peki? Sığınacağım, başvuracağım bir ezberim yok ki. Bu mu sevmek? Gözü alamamak mı? Söyleyemiyorum ama daha fazlasını istiyorum. Seni yaşamak istiyorum. Tutsan keşke elimi. Gidelim buradan desen. Kaçsak birlikte. Dünü unutup geleceğimize yol alsak. Sadece bugün, şu anda olsak olmaz mı? Zor olduğu için mi bu kadar güzel? İmkansıza yakın olduğu için mi? Aklıma hayır derken, başkaları ne der diye düşünürken, utanırken onunla kaybolmak mı? Keşke alabilsem gözyaşlarını senden. Gülüşün kalsa bir tek. Şu an anlamıyorsun ama anlayacaksın. Bu aşk yaşanacak. Ne pahasına olursa olsun yaşanacak. Aşk ne biliyor musun? Yapmam dediğin, giymem dediğin, söylemem dediğin, olmaz, sürmez, yürümez dediğin her şeyle karşılaşıp yaptığın, giydiğin, söylediğin, sonra büyük küçük bütün sözleri teker teker yediğin ve olmayan ve sürmeyen ve yürümeyen şey bu aşk. Adımlarımı sildim, sana gelen yolları sildim, cümlelerimi sildim, yüzümü sildim kalan anılardan. Bir kale gibi arkamda duran gölgemi yıktın ellerimle, adımı yıktın, beni bıraktın, gövdemi yıktın gidişinle, gölgemi yıktın, gölgemi yıktın, gölgemi yıktın gidişinle, adımı yıktın, beni bıraktın, İyi geceler. gövdemi yıktın ellerimle. Konuşacağız seninle. Mehmet. Ben çok özür dilerim. Ya bırak. Bırak Firuze ya. Nasıl gözüküyorum karşıdan? Ha?
İstediğin zaman geleceksin, istemediğinde haber bile vermeden çekip gideceksin. Sonra gözümün içine baka baka yalan söyleyeceksin, öyle mi? Mehmet ben aslında evden senin yanına gelmek için çıktım ama işte Ama ne? Niye gelemedin? Söyle Firuze. yapamadım, gelemedim. Bir şeyler engel oldu. Ne engel oldu Firuze? Söyle işte. Söyleyemiyorsun değil mi? Ben söyleyeyim sana. Sevgilinle beraber yaşadığın kaçamak mı? Ha? Issız bir evde yaşadığın macera mı engel oldu Firuze? Sen beni mi takip ediyordun? Hayır. Nereden biliyorsun o zaman? Sen bana hesap soracak durumda değilsin Firuze. Evli olduğunu bile bile bir adamla nasıl birlikte olursun sen ya? Ya sen hiç hata yapmadın mı? Hiç yalan söylemedin mi sen? Söyledim. Var, benim de hatam var. Sana kızdığım kadar kendime de kızıyorum Firuze. Ya bir kere ya. Ya bir kere tam kafama göre bir iş buldum. Allah kahretsin, o da çıktı, Kerimoğlu Holding çıktı ya. Ne? Sen ne dediğinin farkında mısın Mehmet? Ya bilmiyordum. Tamamen tesadüf işte. İlanlara bakıyordum, başvurdum. Sonra bugün işte o herifin sevgilinin patronun olduğunu öğrendim. Bu kadar çabuk görüşeceğimizi umuyordum. Ne oldu? Ha? Karar verebildin mi? Evet, verdim. Sizin bir şeytan olduğunuza karar verdim. Amacınız her ne altsa başaramayacaksınız. Ben buna alet olmayacağım. Mehmet, yapma. Bu kadar duygusallık bünyene zarar verir. Ne oldu, evde çarşı pazar mı karıştı? Çok istediniz değil mi? Gideyim olay çıkartayım, ortalığı karıştırayım. Sonra Kaan denen herifi bulup geberteyim. Siz de bir köşeye geçip kahvenizi yudumlarken pişmiş kelle gibi sırıtın. Şş, akıllı ol. Benim bir çalışanım Ya yok. bana bu tehditler çökmez. Sizin gibi adamların tehditleri bana vız gelir tırısıyla. Bir keresinde bana şey demiştiniz, hatırlıyor musunuz? Bizim kumaşımız aynı demiştiniz. Bizim kumaşımız falan aynı değil Taner Çeliker. Senin kumaşın defolun. O yüzden senin niyetin bana uymaz. Benden de sana tetikçi olmaz. Artık kendi işinizi kendiniz halledersiniz. Peki o içindeki yangın, onu ne yapacaksın Mehmet? Kimse aşktan ölmüyor. Abla! Abla! Buradayım. Abla sen bunu gördün mü? Ay dur bir sakin ol. Ne Gör- oldu? Gel. Gördün mü? Ne bu? Abim. Abim bak. Abim bu. Abla ne yapacağız? Ne yapacağız biz? Sus bir dur. Ya bu ne bu ne? Bu Çiğdem değil mi bu kız? Bilmiyorum. Yüzünü kapatmışlar. Çiğdem dün okula gelmemişti. Abim çıkıp bulacağım onu ben arayacağım demişti. Ben de evine gitmiştim. Evinin önünde beklemiştim. Saçları aynı böyleydi. Dün çekmişler. Ufuk çizgisi diye bir hesap yayıyor bunları. Abla biz ne yapacağız? Yani nasıl olacak? Ne yapacağız biz? Ay, dur bir. Abim gördü mü bunu? Bilmiyorum. Ya bir de altına kocaman başlık atmışlar. Biz nasıl güveneceğiz? Çocuklarımızı nasıl emanet edeceğiz diye. Abimden bahsediyoruz abla, abimden. Görürse kahrolacak bunları.
Allah'ım ya, nasıl olur böyle bir şey? Abim gibi adama yapılır mı bu be? Tamam, tut şunu, hadi yürü. Hadi kahvaltıya. Hadi gelin bakalım. Simit aldım, ekmek aldım. Hadi. Çay kaynıyor mu yumurtalar? Tamam. Hı. Hayırdır, sizin bu suratınızın hali ne? Abi şey var da. Ne oldu oğlum? Ne geveliyorsun Azra? Ne oldu? Kötü bir şey mi var? Abi. Ne bu? Firuze, ne bu ya? Abi biz senin yanındayız. Evet. Mehmet abimiz. Feryat ne oluyor? Kim o kız? Abi Çiğdem değil mi o kız? Okula gelmediği gün parkta buldun onu. Biliyorum ben, Çiğdem o. İyi de kim, niye böyle bir iftira atsın? Herkes bilir senin çocuklarını evladın gibi koruyup kolladığını. Serdar. Abisi olacak o haysiyetsiz yapmış olmasın? Yok ya. Firuze, bu video ne? Bunun altına ne yazmışlar böyle ya? Abiciğim. Ne bu? Kim yaptı o zaman ya? Kim yaptı? Kim bizden ne istiyor? Kim bize böyle bir iğrençlik yapar? Firuze. Sus. Sus. Ne? Yeter. Artık benim hayatımdan çık. Ya ben seninle tanışmadan önce ailemle normal insanlar gibi yaşıyordum. Mutluyduk biz ya. Sen geldin, her şey alt üst oldu. Firuze bir sakin ol, ne olur. Görüyor musun? Ha? Bu adam kim? Feryat değil mi? Feryat. Benim abim. Bu adam benim abim. Bak ne yazmışlar? Oku. Çocuklarımızı kimlere emanet ediyoruz yazmışlar. Tamam Firuze de ben anlam... Benim abim bu hayatta ailesinden sonra en çok mesleğini sever. Çocukluğundan beri öğretmen olmak istiyordu. Küçükken bile diyordu ki Firuze, herkesi kurtarmak lazım. Bunları söyleyen bir adam için, kendinden başka herkesi düşünen bir adam için bu ne demek, sen farkında mısın? Tamam da benimle ne alakası var Firuze? Çünkü bunu onlar yaptı. Kim? Senin ailen. Bak, ben bu kızı tanıyorum. Siz tanıyor musunuz? Nasıl bir hayatı var biliyor musunuz bu kızın? Benim abim öğrencisine yardım etmek için hayatını, mesleğini, her şeyini tehlikeye attı. Ömer bu kız için canını verir. Siz ne yaparsınız? Firuze tamam. Bak dokunma bana. Bu görüntülerin hepsi silinecek. Nasıl yaparsın, ne şekilde yaparsın bilmiyorum. Hiçbir fotoğraf, hiçbir video, hiçbir şey kalmayacak. Hepsi silinecek. Tamam Firuze tamam. Bana yaklaşma. Dokunma bana. Ailecek zehirli sarmaşık gibisiniz. Anne! Neredesin? Zeynep Kelimoğlu! Anne neredesin? Ne oluyor Kaan? Diğerleri nerede? Hop hop. Mesele nedir? Annem bir gelsin. Ben anlatacağım meseleyi. Kaan, ne oluyor? Gel, gel. Hanginiz yaptı? Hı? Hanginiz yaptı? Hı?
Neyi? Hangimiz yaptı? Biraz daha net olursan anlarız. O adi paylaşımı hanginiz yaptı? Çok basit. Ne paylaşım ya? Ha? Ben bir şey yapmış olsam söylerim herhalde. Beni biliyorsun. Sen benim bu eve neden gelmediğimi sorguluyorsun işte. Tam bu yüzden gelmiyorum ben. Bu ev dipsiz bir kuyu gibi ya. Dışında kalmak bile yetmiyor. Kaan'cığım neden bahsediyorsun anlamıyorum. Gel oturalım konuşalım. Ya çok basit bir soru soruyorum. O adi paylaşımı hanginiz yaptı? Bu kadar. Leyla. Biraz olsun vicdan sahibi zannederdim seni. Şu kadarcık. Buyurun. Bir şey içer misiniz? Teşekkürler. Leyla Hanım, bir şeyler bulduk sanırım. Otursana. Biliyordum o masum insan pozlarınızın altından mutlaka bir pislik çıkacağını. Zavallı çocuk. Kim bilir nasıl kandırdı kızı. Firuze abisinin nasıl biri olduğunu bilmiyorsa çok acı bir şekilde öğrenecek. Bunun gibiler bu dünyanın kanseri. Bunları sahte bir hesaptan servis etmeni istiyorum. Çocuğun yüzü görünmemeli. Mutlaka onu korumalıyız. Dikkat çekici bir başlık da yaz. Tamam Leyla Hanım. Kim yaptıysa iyi yapmış. Böylelerini ifşa etmek lazım. Ya o böyleleri dediğin insanlar senin hayal ettiğinden çok daha temiz insanlar. Yazık ya sana. Gerçekten yazık. Abi, sen bir süre okula gitmesen mi acaba? En azından olaylar soğuyana kadar. Neden Firuze? Utanacak bir şey mi yaptım ben? Ya insanlardan saklanarak mı yaşayacağım yani? Okula gelmediğine göre doğruluk payı var mı desinler? İnsanlar neye inanırsa inansın biz gerçeği biliyoruz zaten. Ya ben anlamıyorum ya. Gerçekten anlamıyorum. Yani bugüne kadar hep dosdoğru yaşadım. Eğilmedim, bükülmedim. Kimseye bir kötülük yapmadım. En azından ben öyle olduğunu düşünüyorum. Ya neden böyle bir şey benim başıma geliyor? Ben kime ne yaptım ya? Nasıl atacağım ben şimdi bu kiri üzerinden? Abi bak, bana bu dünyadaki en temiz, en güzel insan kim diye sorsalar önce senin adını söylerim. Abim olduğun için değil, gerçekler bunlar olduğu için. Bütün dünya bu konuyla ilgili üzerimize gelse bile asla kendinden vazgeçmeyeceksin. Sen yıkılırsan biz enkaz altında kalırız. Abi, ben bildiğim her şeyi senden öğrendim. Başka zaman olsa söylemezdim belki ama ben hep senin gibi biri olmak istedim.
Abi, Nereye geliyorsunuz? birlikte gideceğiz okula bugün. Hayır ben tek başıma giderim. Abi bugün bu yolu beraber yürümezsek nasıl hali oluruz biz? Feryat bak bugün yürüdüğün yol sadece senin yolun değil, hepimizin yolu. Bir saat içinde tüm bu paylaşımlar silinecek. Kimse bu kepazeliğe dair tek bir şey görmeyecek. Bir günde temizlemek çok zor Zeynep Hanım. Daha yayınlanalı bir 2 saat oldu. Nesi zor? Evet ama bu tip durumlar çok hızlı yayılabilir. Biraz daha zaman verin lütfen. İşinin ehli kim varsa topla. Masraflar önemli değil. Gidebilirsiniz. İyi günler. Peki. Durdun, düşündün ve bunu buldun ha? Bu nasıl bir akıl tutulması? Ne saçma bir yöntem. Abisini ayağına getirip konuşan sen değil miydin? İkisi aynı şey mi? Ben kimseye zarar vermedim. Bu akılsızlığın daniskası. Hiç öyle düşünmüyorum. Gerçek yüzlerini görmüş olduk. Ne yapsaydım, sessiz mi kalsaydım böyle bir şey karşısında? Televizyona çıkıp ben yaptım desem halk kahramanı bile olurum. Hala farkında değilsin değil mi? Kız senin silahını alıp sana doğrulttu. Kaan apar topar eve gelip hesap sorduğuna göre belli ki konuşmuşlar. Kocan etkilenmiş yani. Zeynep anne, bugün o kızın evine yıldırım düştü. Bu bana yeter de artar. Zaten yeni başlıyorum. Onun başına öyle çoraplar öreceğim ki... aşkı düşünecek takati bile kalmayacak. Feryat hocam. Bir dakika. Müdür bey sizinle görüşmek istiyor. Peki odasında mı? Evet, buyurun. Hocam günaydın. Beni çağırmışsınız. Otur Feryat hocam. Konuşacağımız konu pek hoşuma gitmiyor ama görevim gereği mecburum. Tahmin ediyorum hocam. Böyle pat diye sormak istemiyorum ama soracağım. Kim o kız? Hocam biz yıllardır beraber çalışıyoruz. Beni tanıdığınızı düşünüyordum. Siz o videodaki imalara inanıyor musunuz gerçekten? Vallahi benim neye inanıp inanmadığım pek önemli değil. Biz sizi hep çok ilgili bir öğretmen olarak biliyorduk. Ama gördüklerimiz... Tekrar soruyorum. Kim o kız? Bizim öğrencimiz mi? Hocam siz hükmü vermişsiniz zaten. Benden istediğiniz şey gördüklerinizi teyit etmek belli ki. Madem söylemiyorsun, sen bilirsin. Demek ki pişman değilsin. Emir geldi. Açığa alındın. Hadi çocuklar içeri. Ömer hadi. Zil çaldı Ömer. Oğlum geçsene derse, duymuyor musun zili? Hadi evladım hadi. Çok korkuyorum Bahar. Ya keşke bu pis iftiradan abimi kurtarmanın bir yolu olsa da. Yok hayır okula gelemem bugün. Yüreğim ağzımda zaten. Bekleyeceğim burada mecbur. Bir de öğretmen olacak. Gününü göstermek lazım. Veli grupları çalkalanıyor şu anda. Herkes toplanmış okula geliyor zaten.
Bahar kapatmam lazım benim. Bu adamı adalete teslim etmeden iyice benzetmek lazım. Irz düşmanı. Çocuk ya daha onlar. Kim bilir kaçıncı vukuatı? Kaç çocuğun kanına daha girdi? Tazici herif. Siz ne biçim konuşuyorsunuz ya tanımadığınız insanlar hakkında? Siz kimsiniz hanımefendi? Hayırdır? O bahsettiğiniz adamın iftira atan adamın kardeşiyim ben, tamam mı? Yalan hepsi. O tazici sapın kardeşisin yani. Yazıklar olsun. Ben de oynayacağım. Olmaz. Ninniyi ben çizmiştim. Git başka bir yer çiz. Tek başına oyna. Biz seninle oynamayız bir kere. Niyeymiş o? Çünkü senin annen katilmiş. Firuze, Ya sen ne istiyorsun? Ne işin var burada hala? ben merak ettim. Eğer yanınızda olursam... Ne olur? Başımıza açtığın belaları teselli etmeye mi geldin? Firuze bak, bu sorunun ortadan kalkması için elimden ne geliyorsa yapacağım. İstemiyorum senden, hiçbir şey istemiyorum. Firuze yeter. Tamam. İftira olduğunu biliyoruz Ferhat Hocam. Hepimiz öğretmenliğinize de, insanlığınıza da kefiliz. Hocam herkes sizin gibi düşünmüyor. Bana inandığınız için teşekkür ederim. Sen hala burada mısın Feryat? Veliler dışarı yığılmaya başladı. Bir an önce gitsen iyi olur. Başımızı belaya sokacaksın. Arka kapıdan çık git. Ayıp oluyor müdür bey. Bu takındığınız tavır çok ağır. Siz karışmayın Semra Hanım. O gidecek, biz yüz yüze bakacağız. Aklandığım zaman, masum olduğum anlaşıldığı zaman benim yüzüme nasıl bakacaksınız hocam? Masumsan bakanlığı anlat. Kararı onlar verecek. Bakanlığın kararına saygım sonsuz. Ben bu ülkedeki 1.170.000 öğretmenden biriyim. Şahsen tanımazlar. Onlar için ben faaliyet raporundaki birkaç cümleden ibaretim. Ama sizinle hocam, bu okulda meslektaş olarak 3 yıllık bir hukukumuz var. Ne yapmamı bekliyorsun? Senin için başımı belaya mı sokayım? Ben görevimi yapıyorum sadece. Hayır hocam. Siz yargısız infaz yapıyorsunuz ve emin olun çok utanacaksınız.